Турткӑшсем, цесаркӑсем, хир чӑххисем мӗнле кӑна кайӑк ҫук-ши Шупашкар районӗнчи Евгений Майоров хуҫалӑхӗнче. Ют тӑрӑхри кайӑк-кӗшӗке вӑл 5 ҫул каялла ӗрчетме тытӑннӑ. Хуҫалӑхра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ытти кил-хуҫалӑхра ҫурт умӗнче пахча пулсан Яранкасси ялӗнчи Майоровсен ферма. Унта вара ӗне сысна мар, тӗлӗнтермӗш чӑхсемпе чӗпсем. Ҫакӑ йӑлтах ача чухнехи ӗмӗтрен пуҫланнӑ. Вӑл ӗнтӗ ача чухнехи ӗмӗт пулнӑ. Вот халь ӗнтӗ ача чухне илме май пулман, тупма пулман майсем. Халь кӑна вот 5 ҫул каялла тупса илтӗм ӗнтӗ ҫав павлинсене. Пӗчӗк чухне турткӑш амипе аҫи пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫур ҫула ҫитсен кайӑк аҫин тӗкӗсем тухма пуҫлаҫҫӗ. 3 ҫултан вӗсем ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ. Мӑшӑрланмалли вӑхӑт ҫитсен турткӑшсем амисене пӗтӗм тӗкӗсене ҫӗклесе хӑйсен мӑнаҫлӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк хуҫи каланӑ тӑрӑх турткӑшсем питӗ усӑллӑ. Вӗсем ҫумӑр ҫӑвассине асӑрхаттараҫҫӗ. Ют ҫынсем е йытсем пахчана кӗрсен кӑшкӑрса асӑрхаттараҫҫӗ. Инди турткӑшне Евгений Краснодар тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр кайӑка Францирен почтӑпа ҫырӑнса илнӗ. Ҫакӑн пек пысӑках мар фермӑра илемлӗ кайӑксемсӗр пуҫне пакшасем те пур. Ку килте кӑпӑш хӳреллисем икӗ йӑхран, Ҫӗпӗр тата Тамбов тӑрӑхӗнчен илсе килнӗскерсем. Пакшасене ытларах пӗчӗк ачасем пырса курма юратаҫҫӗ, мӑйӑрпа сӑйлаҫҫӗ. Все люди держат. Пӗтӗм ҫынсем килте кушакпа йыт тытаҫҫӗ, ман атте вара урӑхла чӗрчунсемпе каҫӑхать. Турткӑшсемпе, хир чӑххисемпе тата пакшасемпе. Ман шутпа ку питӗ кӑсӑклӑ. Ҫак кӗркунне Евгений Майоров хӑйӗн хуҫалӑхне татах пысӑклатасшӑн. Нумаях пулмасть Мускав тӑрӑхӗнчен хура чӑх илсе килнӗ. Вӑл Аят-Сӑман ятлӑ. Ахаль чӑхран йӑлтах хура пулнипе уйрӑлса тӑрать. Ҫӑмартинчен пуҫласа шӑмми кайӑкӗ таранах. Унсӑр пуҫне Евгений кайӑк шутне те ӳстересшӗн. Паян республикӑра турткӑш чӗпписене туянса вӗсене ӗрчетес текенсем пур-мӗн. Ун чухне вӗсен ӗмӗчӗ те пурнӑҫланӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Олег Якимов.